eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka, ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao, echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Ochoganirie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores, nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarire rero erio bwenyorere abamanyi, naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya, na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Oya, vipi vipi, mbona mbwata mbwata hapa? Nini shida? Wewe unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukauvaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi rahisi. Oya, omboi, sikiliza nikwambie, bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti, si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee, kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri, afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize, kuna wanawake wangapi huko wanajiuza mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo? Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Nase omobaso oyo iga bwe rituko ria Jumatano ase chitariki ikomi na isano chitariki isano nemo chiomotienyi iga ogatano na gatato. Karibu sana ase ekeonga chinsa isano na ibere chia bono omogaso ekero torachi kobwaterana nere Veni Nyaboke korwa ase omonwa bw'ebimanyero nkorokwa Matilda Obaigwa. Na ekero ngochaka korwa ase echiro ya Daraja Mbili nigo bono omobasokano omobe bw'epara onyara gokorekana ase chinsemo echio Oyoirera abanto babere gosiria amagima abo, naboigo ayaiga nigo agocha magega y'erori gosiria oboroso korwa ase obogatagati bw'omochie obosongo goika ase echiiro eyio, eyio bono yanyara koirera abanto gose abonchoria barenge aroro abange gotigara ne chingoma chintindi. Ayaiga nigo anyara koenekigwa nabanyanyimbo korwa ase egetaseni ki'omochie obosongo ogoikerana ase ensemo eyio na gokwanera eng'ana eyio. Mobagi. Eh, kwanza natoa rambirambi zangu kwa wale ambao wamefariki kwa sababu ya janga ambalo limetokea katika soko yetu ya daraja mbili. Ama kweli ni kitu uh, cha kuogofya sana kwa kaunti yetu ya Kisii yote uh, kwa kuwapoteza watu wenye manufaa kwa jamii. Uh, kitu cha kwanza naweza sema katika barabara zetu zimekuwa finye sana, na hivyo ningeomba serikali yetu kuu ifanye upanuzi wa, wa barabara zetu ili kwamba kuwe na barabara maalum ya magari makubwa ambayo yanapitia yasipite ndani ya town. Na pia ningependa eh, kaunti yetu ya Kisii kupitia kwa Bwana Arati waweke vizingiti katika eh, soko hii ya daraja mbili, kwa sababu tumeona akina mama wa nyanya wameathiriwa sana. Jana venye tulikuwa hapa, hii gari ili fail brake kutoka hapa huko juu. Jamaa amejaribu sana, lakini kulingana na barabara mbovu ili chance ikaanguka na imeumiza watu wengine wamefariki. Hii barabara imetupea shida. In a bracket of two months, hii ni accident ya tatu tumeshuhudia. Hii serikali yetu ya kaunti inafaa ku, kuongea na serikali kuu waone vile watatengeneza hii barabara. Ukiangalia hii barabara haijamaliza mwaka tangu ifunguliwe, lakini hii hapa imekuwa ni black spot. We are losing our people each and every day. Trucks zikifika mashauri lazima ziteremke pande hii ya chini. Shida yote ikitokea, unapata hizi matruck ndio zinaua watu kwa hii barabara. Sasa ka town zote magari ya trucks hazipiti katikati ya town, watenganishe barabara yenye matrucks zinapita na gari zingine zipite pande zingine, na katikati ya town watu wako wengi, gari ime lose control, imetoka juu, mtu anaona tu amesaa kufa already. Engoro enene gochia ase abaria banyara gosiria abancho babo. Naboigo kobwatekana nomobasokano oyo nigo oyore omokomanda bw'abanyanyimbo korwa Kitutu Central Sub-County omanyekanete buna Mister Kazungu Charo anyarire gokwanera eng'ana eyio nekero bono atebire abanto babere nigo banyara gosiria amagima abo naboigo ikomi noyomo gotigara ne chingoma chintindi ekero bagendererete korwanera amagima abo ase enyagitari enene ya KTRH aiga ase omochie bosongo nigo anyare koboria obotoereru chingaki echi iga ekero bono obotuki bwachakigwe igoro y'omobasokano oyo. Kazungu Charo, mimi ndio sub county police commander Kitutu Central here in Kisii, na leo mwendo wa saa mbili na dakika 25 tuliweza kupata ajali mbaya ambayo imetokea hapa Daraja Mbili. Daraja Mbili ni mahali ambayo iko na watu wengi, sababu kuna soko kubwa. Gari aina ya Tata ambayo ni Canter iko hapa nyuma yangu, iliweza kupoteza mwelekeo, na wakati ilipoteza mwelekeo, gari hilo lilienda likagonga magari mengine mawili ya Toyota Prado na ingine Probox, na katika harakati hiyo tuliweza kupoteza maisha ya Wakenya wawili ambao walikuwa wanaendelea na shughuli zao za biashara pale kwenye soko. Mmoja ni mama na mwingine ni mwanaume. Vile vile, mbali na hizo gari tatu kuhusika katika hiyo ajali, kuna bodaboda nne pia zilijikuta katika harakati hiyo ya kuumizwa. Bodaboda hizo zimeharibika vibaya, ziko pia hapa kwa kituo hiki cha polisi cha Nyanchwa. Tuko na watu 11 ambao wamepata majeraha na wamepelekwa hospitali mbalimbali, wengi wao wakiwa wamepelekwa hapa Kisii Teaching and Referral Hospital. Watatu wao wako hali mbaya, lakini tunawaombea wapone ili waweze kuja. Na cha msingi ni kwamba tungeomba wananchi wetu, daraja mbili pale ni kweli ndio tunapata ki, mapa, ma, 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 mapato yetu, lakini tuwe chonjo sana, kwa sababu sisi wenyewe wananchi wakati mwingine tunaenda mpaka tunaingia kwa barabara. Naomba mahali kumetengewa biashara ya soko ifanywe soko na watu wafanye biashara zao huko, na mahali kumetongewa barabara iwe tu ni ya kutumia barabara. Mwanche omorigereria gotigana neng'ana eyio, abasubati anene mono baria bakogongia abana ebing'werere nigo bono banyare gosemigwa banyare koenekia buna nkobwatia bare amachiiko y'okogongia ebing'werere biabo. Gokwana ase enyagitari ya keroka chingaki chi'ogochengera ewiki eye iga y'ogokwanera amang'ana gose Ekero ense engima egochengera ewiki y'okogongia ebing'werere gose World Breastfeeding Week, nigo bono abobisa bw'obochenu banyarire koboria abasubati bonsi baria babwate. babwate abana abake ane mono baria bare noborwaire gose bamenyete noborwaire bw'enyamoreo banyare koenekia bagongirie abana babo ase emetienyi etano nomo emetang'ani batari kobaa ndagera ende yonsi erio kobatanga korwa ase amarwaire amange. Mimi ndio mtaalamu wa lishe na afya bora katika kaunti ya Nyamira. Na leo ni siku ya tunasherekea kama Nyamira County wiki ya unyonyeshaji. Tunahimiza wamama, tunahimiza jamii kusaidia wamama kunyonyesha watoto kwa miezi sita ya kwanza, kwa sababu kunyonyesha ndio inasaidia mtoto awe na afya nzuri na awe mtu mzima mwenye ana, anasaidia katika jamii. Lengo kuu la wiki hii, hii huu mwaka tunasema tunataka kusaidia, kutengeneza mifumo katika jamii ambayo itasaidia wamama wanyonyeshe na waendelee kukuza watoto kwa njia ambayo inatakikana. Hiyo ndio lengo letu la hii mwaka. Kila mwaka kuna lengo, yani theme. In English I'd say the theme for this year is create sustainable support system. Hiyo ni mifumo ambayo inadumu katika jamii, ndio tunataka tutengeneze. So kwa jamii tunasema wasaidie wamama kuwa support ndio waendelee kunyonyesha watoto. Kina baba itakana tukue karibu, tusaidie wamama wanyonyeshe kwa muda mrefu. Wale ambao wameandika wameajiri wengine kazi, itakana pia wasaidie mama ambao wako katika area yao ya kazi waweze kunyonyesha watoto kwa miezi sita na kuendelea wakipeana chakula ya afya katika miaka mbili ya kwanza. Hilo ndilo ujumbe, hiyo ndio ujumbe wangu kwa hii siku. Tunasema bonding kwa kizungu, kwa lugha ya kimombo. Kubond inashikanisha mama na mtoto pamoja, na kitu kingine inafanya mtoto anakuwa na immunity, yani ile kuzuia magonjwa isije ikampata. So ni vizuri pia tuna prevent through kupitia kunyonyesha watoto the first six months. Gotigana nayo, omorae bwense omosike William Ruto nigo bono anyarire goteba eserekari neche korigia chinchera chiokoenekia buna omochando bw'ogokora gose bw'ogokia gwe chinguru chi'estima onyarire koera aiga ase ense ya Kenya. Omorai bwense kagokwana korwa ase egeikaro ekio kianyara gokorekana ase omochie o Nairobi naboigo nababwatani baria batari gose ababatani korwa ase ebiombe bitari bia serikali nigo bono atebire omochando bw'ogokia gw'estima ase ense ya Kenya nigo obeire igoro mono oyio oireire chinsemo chinyinge naboigo nonye chi nonye ebiombe ao ao gochandeka chingaki estima ekogenda aiga nigo ayakwana ase omochie o Nairobi. Parliament should not decide, should not be deciding matters to do with executive uh, functions. We cannot, you know, we are operating at, at the edge. I think last month we had the highest peak consumption in Kenya's history, a new, a new, a new high because of all the things you people are doing in industry and others. And we certainly need another 5,000 megawatts into our grid sooner than later. And I have given instructions to the Ministry of Energy, and I've given them policy direction. In spite of what Parliament has done, we, are, we have opened up that space for power purchase agreements, and we are already negotiating with many of the players in that, in that section. We are also looking at other power alternatives, uh, including nuclear energy and all the other uh, power sources. So that, that conversation is going on. Um, my direction to the Ministry of Energy is very clear because there are industries that cannot come and set up in Kenya merely because they look at our grid. They possibly could need a 1,000 megawatts and they can't find it. So they go and look for uh, other different destinations. By God's grace, before 2030, we should have doubled And 2030 is not very far. Maybe, yeah, we should have doubled the grid that we have. Mwanche omorigere gotigana nayo nekero abanyanyimbo b'egetasene gia Keroka bakoragwa nomokomanda obo Tobias Ombina bono bagenderete nobonyabi bw'amariogo y'ogotindia nigo bono banyorire chiguni ikomi echio chikageire gotwara enyasore ye chiki eyio eisaine chikilo chimibere na emerongo ene. Chiguni echi iga nigo bono chianyarete konarigwa ekero egari eyemo yare korwa ase omochie obosongo gochia ase omochie o Sotik rituko ria igoro. Naboigo nekero bono banyarire goteba eyio nenchera eyemo eria bagenderete gotumeka erio koenekia buna banyarire gotanga amariogo y'ogotindi gose obotumeki bw'amariogo y'ogotindi ande mono koraiga ase orogongo rwa Gusii. Nekero bono baria barenge ase elori eyio bono banyarire kobekwa biara bare ase egetaseni ki'abanyanyimbo nekero obotuki bwachakiwe. Mwanche omorigere nase oroboti oro nongokorera ekeunga chinsa isano na ibere chia bono omogaso, naende twaumerane ase ekeunga chinsa ikomi chia rero maragoba. Korende ase egeka eke kere bosio nigo orache komonyora DJ Reels nere It's your girl Nicky ase omorobiri o Vibes on Vibes. Inche nkorokwa Matilda Obaigwa, genderera gotonyora ase goetera ase emetandao yaito ya kijamii, emetandao buna bono oyo Facebook naboigo YouTube. Buna Getembe TV. Korende nekero ngochia gokora, Nyabuto Clinton nigo agoteba ase omobasokano oyio okorekana rituko ria rero omosiririe omosubati omwabo. Nengoro enene gochia ase bonsi baria basirie abanchwa babo, naboigo okobwena kw'abango ase abatigara ne chingoma. Vene Nyaboke korwa ase omonwa bw'ebimanyererio naboigo Avila Kariri korwa ase estudio ya kabere. Genderera gotigara ime ya Getembe TV. Blue Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills erio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere enkare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao. Chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga, ntobwate etimu ya Itembo, abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga, babwate chinkoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e chingencho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate nomo corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantal, versatile gloss naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabwate iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ecustoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarire rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange. Bakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ase egeka ki'emiaka 49, ebenki ya Wakenya Pamoja Sacco yabeire nomogusii.